êpul krŭ Dega tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng knŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang wang čar Dega êngiê. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Dega êngiê, jŏng rŏng rŏng la. Snăn alum kơ jih jang găp djuê êpul leh ƀĭng găp khăp iêng găp dôk đĭng hmư̆ sang đŭng asăp blôi đêm Drak News dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ăt drei ƀuh drei thâo si ngă. Hruê anei drei dôk hdĭp ênguôt snăk. Kyua ngă knŭk kna klin, Yuăn klin dôk kăm ghă ngă jhat anak Dega čư̆ čhiăng drei kkuh mpŭ kơ Aê Diê, đăo kơ Aê Diê. Leh anăn ênuk anei si ngă drei ƀuh hruê anei mông anei knŭk kna klin dôk plah mă lăn ala êa djuh anak Dega čư̆ čhiăng drei djăp anôk tar ƀar ala dap ngư čư̆ čhiăng ênguôt snăk kơ mĭt pula. Snăn kơ jih jang klei anăn amâo lŏ bi kngăr ôh, msĕ si klei mmuñ anak Dega čư̆ čhiăng drei mmuñ dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm, êmô kbao pưk sang đang kphê jih bha Yuăn. Hruê anei jing sĭt drei ƀuh ênguôt snăk. Yua ngă mơ̆ng anôk mmuñ anăn, hlei pô lač anăn, snăn jing klei mmuñ anăn dơ̆ng mơ̆ng anak yang ƀuôn drei, anak ƀuôn sang drei, kahan yang ƀuôn drei, ênuk đưm đă lă lâo kâo thâo, kâo dôk điêt, kâo ƀuh amiêt kâo msĕ si ñu mmuñ. Ñu dôk hliê, ñu klam ao ti mra, snăn ñu nao mnei kpin êa, ñu nao êjai, ñu mmuñ êjai. Si ngă ñu mmuñ, msĕ si sa dua tlâo kgŭ wĕ drei đeh dam mrâo ñu lač. Leh anăn si ngă ñu mmuñ, êmô kbao pưk sang đang kphê jih bha Yuăn ñu lač. Si ngă ñu mmuñ, lu kâo hdơr mă Yuăn lač mơ mơ mang mang. Ñu lač snei. Msĕ si ñu mmuñ dlăng kmrơ̆ng khăng, msĕ si pĕ djam, anak êdam êra khăng nao êa djuh đưm êlâo, hruê anei jih Yuăn duah čuh. Kâo đuĕ nao ñu lač, dlăng kâo ngiêr, dlăng lăng kpin êa anam nang, dlăng lăng kmrơ̆ng đeh dam êra khăng nao êa djuh đưm êlâo. Dlăng hruê anei jih Yuăn bi rai, jih Yuăn duah čuh. Kâo ruă ai tiê đei kâo kơ Yuăn ktư̆ juă. Ñu lač. Ih ƀuh yơh. Êmô kbao pưk sang đang kphê jih bha Yuăn. Ƀiădah ñu mmuñ dŏ anăn dơ̆ng mơ̆ng ênuk đưm đă lă lâo dih klei mmuñ anăn. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk msĕ si kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê krŭ tal sa, krŭ tal dua ênguôt snăk kơ mnuih pula. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah truh hruê anei jing sĭt. Snăn si drei thâo, drei ƀuh hruê anei. Dria dria truh hruê Yuăn mă lăn, truh hruê Yuăn mă lăn. Ênguôt snăk. Ti ƀuôn Čuôr Kăp, ti msĕ si ƀuôn Ngoan, Êa Hô, Krông Năng, ƀuôn Hô, Dak Lak. Lu snăk. Ênguôt snăk kơ jih jang klei anăn. Snăn jih jang klei anăn klei đăo amâo mâo klei êngiê ôh. Lăn ala êa djuh drei jih knŭk kna klin plah mă. Drei đăo kơ Aê Diê, knŭk kna klin kăm ghă. Bi rai, đăo, drei đăo, ñu lač drei đăo độc lập, đăo ly khai, đăo kơ kahan yang ƀuôn drei hlăm dliê FULRO, ñu čiăng ngă jhat kơ drei ơ găp mnuih pul. Ƀiădah dŏ anăn si ngă, snăn lŏ sa blư̆ dơ̆ng ti anăp anei msĕ si hruê 1 mlan 1 thŭn 2023, snăn kbŭt čar gŭm lŏ iêu dơ̆ng knŭk kna Yuăn klin ti Washington DC, ti Nhà Trắng, yua kơ klei knŭk kna klin ktư̆ juă plah mă lăn ala êa djuh drei một cách có hệ thống, snăn lŏ nao dơ̆ng ti anăp anei. Snăn kơ jih jang klei anăn drei thâo. Ih kâo drei ƀuh. Si ngă, klei đăo drei, msĕ si ti Dak Lak, ti Phú Yên, ti Gia Lai, amâo mâo klei êngiê ôh. Drei ƀuh si ngă, snăn ti Phú Yên ƀuôn Pưng, Êa Lâm, Sông Hinh Phú Yên, ênguôt snăk amâo mâo klei êngiê ôh. Ti Dak Lak, ti ƀuôn Čuôr Knia, ti ƀuôn Kdŭn, leh anăn ti ƀuôn Kŏ Mliâo, amâo mâo klei êngiê ôh. Leh anăn ti ƀuôn Êa Khĭt, ƀuôn Čuê, lu ƀuôn Canada. Snăn ti anăp anei, ala čar rŏng lăn lŏ bi kƀĭn prŏng sa blư̆ dơ̆ng msĕ si kâo lač hruê mơ̆ng knuih. Ti anôk, anăn hruê 1 mlan 1, thŭn 2023, ti ala čar Amêrik lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Snăn arăng srăng iêu knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, leh kkuh kŏ dôk mbĭt, yua kơ klei knŭk kna klin ngă jhat ƀai kơ anak Dega čư̆ čhiăng. Đăo kơ Aê Diê, yua kơ knŭk kna klin plah mă lăn ala anak Dega čư̆ čhiăng. Grăp mnĭt mmông, drei ƀuh, ênguôt snăk. Drei ƀuh si ngă, hlăm anôk, snăn ñu pia Yuăn lač một cách có hệ thống, ti ƀuôn Pôč, xã Ea Pôč, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk. Anôk anăn êbeh kơ 70 hectare. Snăn anôk anăn anôk hma anak Đêga čư̆ čhiăng drei đưm dih. Ƀiădah ñu mă, ñu lač ñu hợp đồng, jih mmông, jih mnĭt leh. Ñu kăn ba wĭt rei, ñu lŏ dơ̆ng pla dŏ mkăn hĭn anôk anăn. Msĕ snăn. Leh anăn drei ƀuh si ngă, anak Đêga drei, čư̆ čhiăng drei, anôk drei amĭ dơr la ama dơr suh. Anôk drei pô ñu pia người gốc bản địa, người quyền bản địa, người Tây Nguyên, lăn Tây Nguyên. Si ngă, msĕ si ti ƀuôn Čuôr Kăp. Gơ̆ mdơ̆ng leh sang mdih ñu nao mă êdeh kčao. Ñu kčao, ñu phă mtam yơh, ñu amâo brei ôh, ñu bi rai hĕ. Snăn ñu ƀuăn msĕ si ti hruê anei lŏ nao bi rai dơ̆ng. Ñu iêu bi kƀĭn ƀuôn, ênguôt snăk kơ mnuih jŭ lăn. Snăn jih jang klei anăn. Ti anôk ñu nao. Kâo lač leh, kâo hưn leh, kâo mthâo leh, kơ găp anei jih pul drei lu blư̆. Snăn đa đa lač kâo luar, đa đa lač sĭt. Snăn ti anăp anei dơ̆ng, hruê 1, mlan 1, thŭn 2023, lŏ nao dơ̆ng ti ala čar Amêrik, yua kơ klei Yuăn klin, knŭk kna klin, kăm ghă anak Đêga čiăng đăo kơ Aê Diê. Msĕ si drei ƀuh ti ƀuôn Čư̆ Rnia. Ruh hĕ ƀăng klei bhiăn, msĕ si ƀăng ñu pia logo, anôk sang kkuh mpŭ Aê Diê. Si ngă ñu lač, đăo kơ Mi ñu lač, đăo kơ Prăng, đăo Hêrô, msĕ si sang ñu pia khua sang yang, Y Krêč Ƀuôn Yă, drei ƀuh ênguôt snăk kơ mnuih jih pul. Snăn hdră anăn drei ƀuh si ngă, amâo mâo klei êngiê klei đăo. Leh anăn ti sang amai ƀuôn Kdŭn ăt msĕ mơh, drei ƀuh si ngă, amâo mâo klei êngiê klei đăo. Hlei anăn, anăn jing pôlis tỉnh, nao bi rŭng, nao bi rai. Krah anôk dôk kkuh mpŭ ênguôt snăk. Si ngă, ñu čiăng ngă jhat, drei đăo kơ, ñu lač aduôn aê, aduôn knuê drei đưm. Đăo kơ, msĕ si khăn yang ƀuôn drei ƀơ̆t liê đăo Fulro ñu lač. Ñu čiăng bi lĕ kđi, leh čiăng krư̆ ih lu thŭn, čiăng dưi mâo mă ih, čiăng dưi bi mdjiê ih, ênguôt snăk kơ mnuih jih pul. Snăn ñu ngă. Leh ti anôk drei ƀuh, Yuăn lač điển hình nhất ti sang Y Nguyệt ƀuôn Krông. Ti ƀuôn Kŏ Mleo. Snăn jih jang klei anăn amâo mâo klei êngiê klei đăo. Lăn ala drei jih knŭk kna klin plah mă. Klei đăo drei amâo mâo klei êngiê ôh. Ñu plah mă si ngă, mă hĕ prăk ñu ƀiă msĕ si ti ƀuôn Ngoan. 50 triệu. Leh anăn ñu mă wăl sang. Ñu mă lŏ ênguôt snăk ƀuôn Ngoan Êa Hô Krông Năng. Iêu pôlis xã ñu. Pôlis xã kăn nao, pôlis huyện kăn nao. Pôlis tỉnh wa leh kbưi ñu amâo nao ôh. Ya ngă ñu bật đèn xanh, knŭk kna ñu, djuê ana ñu. Ñu čiăng juă drei, ñu čiăng plah mă lăn ala djuê drei. Ƀiădah čhĭ 50 triệu anei amâo mâo ôh. Ênguôt snăk. Kơ jih jang klei anăn. Snăn knŭk kna klin kăm ghă drei đăo Aê Diê, plah mă lăn ala djuê drei, grăp mnĭt, grăp mmông. Snăn jih jang klei anăn, ñu sun nao, ñu ksŭn nao ti kbŭt čar gŭm. Snăn knŭk kna klin, ti anăp anei ñu arăng dưm sa čar ngă jhat kơ anak Đêga čiăng. Sa boh čar kăm ghă djuê ana Đêga đăo kơ Aê Diê. Sa boh čar dơ̆ng mơ̆ng thŭn điển hình nhất, sẽ năm 2006. Dơ̆ng mơ̆ng mtao Mi George W. Bush loại Việt Nam khỏi danh sách sách nhiễu tôn giáo, đàn áp tôn giáo. Snăn ñu gia tăng, ñu ngă jhat hĭn, ƀai hĭn, truh kơ ñu čăm djiê ƀơ đồn công an msĕ si mục sư phía Bắc Kỳ Sơn dŏ Hmông. Leh ñu koh ñu pia mục sư dŏ hlei pô, msĕ si cha Trần Ngọc Thành về mặt Công giáo, dŏ mục sư. Drei ƀuh ñu koh djiê, êjai dôk krao sang. Leh anăn mrâo anei si ngă, mùng 7 tháng 10 dih, ñu mdjiê thim ƀuôn Yă. Ƀai snăk knŭk kna klin ngă. Ƀiădah jih dŏ anăn drei ƀuh leh. Drei thâo leh, dưới vỏ bọc hlei mdjiê cha Thành, ñu lač sa čô êkei tâm thần. Ñu amâo mă krư̆ ñu bật đèn xanh. Ih ƀuh yơh. Ênguôt snăk. Leh anăn ñu tlŏ thim ƀuôn Yă hlei pô, snăn ñu mượn bàn tay dŏ msĕ si êkei nao sang war. Snăn jih jang klei anăn. Thế giới arăng dôk dlăng. Amêrik dôk tui dlăng ktang phĭt kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam. Snăn arăng srăng đề nghị Việt Nam sa boh čar ngă jhat kơ anak Đêga čiăng, ngă jhat kơ klei đăo dơ̆ng mơ̆ng miền Bắc hlŏng miền Nam. Ti anăp anei dơ̆ng, arăng iêu knŭk kna klin dôk gŭ mbĭt, dôk mdhô̆ ti ala čar msĕ si Amêrik lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Dơ̆ng mơ̆ng hruê 1, mlan 1, thŭn 2023, lŏ sa blư̆ dơ̆ng. Snăn kơ jih jang klei jhat ƀai knŭk kna klin Việt Nam. Ñu amâo srăng dưi hŏng kbŭt čar gŭm ôh, kâo tuôm lač lu blư̆, tuôm hưn thâo lu blư̆ hŏng găp ni jih pul drei msĕ snăn. Bi mnuih arăng iêu, ti ala čar Amêrik leh anăn djăp ala čar rŏng lăn kâo ka hưn thâo ôh. Yua ya ngă, truh mmông anăn diih thâo mă. Msĕ snăn. Snăn, kơ klei jhat ƀai knŭk kna klin, kơ klei kăm ghă drei đăo Aê Diê, kơ klei dôk bi mdjiê drei grăp mnĭt mmông, ñu mâo sĭt, amâo mâo lŏ soh ôh. Klei anăn ñu mâo sĭt. Snăn jih jang klei anăn si ngă. Knŭk kna klin, arăng lač ñu, knŭk kna ngă jhat kơ djuê ana Đêga. Knŭk kna kăm ghă djuê ana Đêga, knŭk kna bi mdjiê djuê ana Đêga. Dŏ anei ñu mâo sĭt. Yua ñu ngă drei ƀuh leh, msĕ si Y-Thim Ƀuôn Yă mrâo anei ñu bi mdjiê. Leh anăn si ngă ti Gia Lai msĕ si ñu pia cha Trần Ngọc Thanh ñu koh djiê, êjai mmông dôk msĕ si mblang klei Aê Diê blŭ kơ dĭng buăl Aê Diê, čô anak Aê Diê, gơ̆ đăo Công giáo, ênguôt snăk kơ mnuih pô leh. Leh anăn Kỳ Sơn, Nghệ An phía Bắc dih. Si ngă, mă hĕ lŏ gơ̆, mă hĕ kbao gơ̆, leh anăn kăm ghă gơ̆ đăo Aê Diê. Leh anăn bi mdjiê mục sư anăn ti đồn công an. Snăn mâo dua păn čô djuê ana gơ̆, găp djuê gơ̆ hriê ƀăng hdĭp ti ala čar Thái Lan. Snăn kbŭt čar gŭm dôk guôm ŭp, dôk pioh mdăp gơ̆ ti anei. Ênguôt snăk kơ mnuih pô leh, kơ jih jang klei jhat ƀai Cộng sản Việt Nam. Amâo mâo hgăm ôh, amâo mâo hgăm ôh. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆ prŏng, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ ƀai, ƀrư̆ hruê ƀrư̆ jhat. Ƀiădah kâo lač leh, kâo hưn thâo leh kơ mnuih pô drei thâo. Wăt kơ klei Yuăn klin ăt kâo blŭ leh mơh. Hŏng drei tui si knŭk kna klin čiăng ngă, ƀiădah hŏng kbŭt čar gŭm ñu amâo tui ôh. Brei drei kăp dlăng kơ jih jang klei jhat ƀai knŭk kna klin Việt Nam. Ară anei arăng lŏ dưm ñu jing mdhŭ, mbĭt hŏng mdhŭ phung jhat ƀai. Amâo mâo klei msĕ si khăp kơ djuê ana ñu ôh. Leh klei êngiê anak Đêga čiăng kăn mâo rei. Dơ̆ng mơ̆ng msĕ si mlan ti tluôn, Guterres lač leh. Knŭk kna klin, knŭk kna jhat, knŭk kna klin amâo dưi mŭt mbĭt mdhŭ nhân quyền Liên Hiệp Quốc, kyua knŭk kna klin amâo mâo bi leh lu bruă, kyua knŭk kna klin amâo mâo ñu pia msĕ si tố giác dŏ phung jhat ƀai msĕ si Nga ôh. Knŭk kna klin đồng lõa nao mbĭt hŏng phung jhat ƀai. Snăn knŭk kna klin jing Bush ñu lač leh. Trục các quốc gia gian ác, liên minh ma quỷ, đồng minh ma quỷ, hlei pô, Nga, Trung Quốc, leh Cuba, Iraq, Iran, Afghanistan, leh truh Việt Nam. Snăn ñu lŏ wĭt dơ̆ng. Snăn jih jang klei anăn, knŭk kna klin ñu jih prăk leh hruê anei. Ngân hàng SBank, ih dlăng yơh. Msĕ snăn, amâo mâo bruă ôh. Snăn knŭk kna klin hŏng drei dưi ñu, ƀiădah hŏng ala čar rŏng lăn ñu amâo srăng dưi ôh. Snăn găp ni jih pul. Snăn ti anei mmông jih leh, êlâo mjưh mdei kâo bi mni lač jăk lu, kăp đing hmư̆ sang đŭng asăp blŭ Êđê Mdrak News dei. Lŏ sa blư̆ dơ̆ng, lač jăk lu. Pul krô Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap kngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang drŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn ya wang čar Đêga.